Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzales, Chris and Reno Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family, Belina Katikbak and family. Special intention, Ditch and Ita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Aido Ocampo, Jesusa Henson Guzman, Bianca Marie Santiago, Sidney Obenario, Florencia Mercado. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Angel, Angelita, Bernardito, Marcos, Celi Doña, Isidro Senior, Father Jesus, Bienvenido death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing Ibpa ring e darapat kasalanan, Ginu pakalulu. Ginu, ika ing Kordero ning Dios, a milalako karing kasalanan ning yatu, Kristo pakalulu. Ginu, ika ing mamantabe king Iglesiang mitalakad babo ning matibe nang batu ning kasalpantayanan nang Pedro, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bilalag mu ing kaligtasan ning ketawan king pangabait ning Anak mu. Pasiknangan mu sana ing kekaming kasalpantayanan, at dala mu kami king ligayang pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat, San Juan. Anak ku, e yu paintulut ing piratnan na kayu ning ninuman. Ing ninumang darapat matulid, makatuliran ya, kalupa neng Kristo. Ing ninumang darapat kasalanan, kakampi ne ning Diablo. Uling manibat pa king minuna, darapat neng kasalanan ing Diablo. Uli na niti, dinatang ya ing Anak ning Dios, ban siran na ing dapat na ning Diablo. Ing ninumang anak ne ning Dios, e na susundu ing pamanyapat kasalanan. Uling atin neng bayung bie ibat king Dios. At anti na ning ing Dios, ya ing Ibpa na, e na na malyaring isundu ing pamanyapat kasalanan. Kaniti makikilala nung ninu ring tune anak ning Dios, at nung ninu ring tune anak ning Diablo. Ing ninumang e darapat matulid, at e lulugud king keyang kapatad, e ne anak ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Malingongo ka, o dayat malat, pati na ing sablang atyu keka. Dalit ka, o yatu, kambe ring manuknangan keka. Ikong sablang ilug makpakkongan, ikong sablang bunduk-bundukan, miyabe-abe kayung matulang dalit arapan ning Ginu. Ing Ginu daratang ya ban yatu pamahalan na, at ukuman ding tau, kambe ning katuliran at keyalang pamangabiran. Ing metung a aldo, banal dinatang ya kekatamu. Tara, ikong sablang bansa, samban taya ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sala, sinlag ya king yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. Atyu i Juan kayabe no ring adwa karing keyang alagad, ikit neng lalabas i Jesus at nganang sinabi, "Oyan ing Kordero ning Dios." Dimdam da ring adwang alagad ing sinabi nang Juan, at tinuki la kang Jesus. Melikid de i Jesus at inyang ikit nang tutukian de, kitnan na la, "Nanu ing panintunan yu?" Mekibat la, "Rabbi, nukarin ka manuknangan?" "Tara, lawan yu," nganang mekibat Jesus karela. Tinuki la keya at ikit de ing keyang tuknangan. Menatili lang kayabe na king aldo ita. Mag-alas 4 na ning gatpanapun kanita. Ing metung kareng aduang mekaramdam king pamagsalita nang Juan at tinuki kang Jesus, ya pin i Andres, a kapatad nang Simon Pedro. Kanita mu rin penintu neng Andres i Simon a keyang kapatad. Inyang ikit ne, sinabi na keya, "Atagpuan mi ya ing Mesia." At tiki neng Andres i Simon kang Jesus. Linawe neng Jesus at ngana keya, "Ika i Simon a anak nang Juan, mayaus kang Cefas," ngana wari Pedro. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. E ku pu balu nung okay na ko pu kanyan. Uling siguradung kaybat da reng siyam a aldo a magsimbang bengi, mengapuyat-puyat, at maliban keng puyat-puyat, kareng miyayaliwang okasyun a mituki-tuki, ing Pasku ampo pang bayung banua, e ku balu nung masalese ko pa. Inya pin siguru reng aliwa, ala na la mu rin, at siguru mu rin reng aliwa, metudtud nong pasibayu. Pero nung lalung ta pu, itang milabasang simbang bengi, angga na ngeni bayu king Epifania, e ku balu pu nung apansin yu pu, reng pamamasa atin lang metung a buring sabian. At nanu la reng pamamasa, at nanu buring dang sabian, rening pamamasa nga reti, atin lang metung a tuturu. Tuturu da katamu, amuyutan da katamu, at agkat da katamu, para nukarin, ban mipalapit king Ginu tamung Jesucristo. Lawan yu pa mu pu, king simbang bengi retang miyayaliwang karakter. Aliwa naman talaga ila reng sentru. I Juan, i Elizabeth, i Zacarias, ampo pa reng miyayaliwang karakter ning simbang bengi, cast of character da mu bang kanita ituru ding pekasentru. Ninu ing sentrung iti? Alang aliwa nung ali ing Ginu tamung Jesucristo. Makanyan mu rin king kekatang ebanghelyu ngeni, dimdam tamu, ali pu ba? Nanu ing munang dimdam tamu? Ating metung a apostol, i Andres, buri nang abalu nung nukarin ya makatuknang ing Ginu tamung Jesucristo. At nanung sinabi na? "Tara, lawan mu." At kaybat nang ikit, nanung gewa nang Andres? Nang gewa nang Andres, kabud ya tinuki king Ginu tang Jesucristo? Ali ya, menuki ya pa. At e ya menuki, nune menagkat ya, bang kanita akayabe ne, bang kanita akit na naman, bang kanita apilasa na naman, bang kanita apigunaman na naman, nung makananu kayap at masalese ing ikit na king Ginu tamung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, ining panagkat kekatamu kaniting aldong iti, sana kareta mu mang mekapagsimbang bengi, karetang dakal da retang mekapagsimbang bengi nga reta, e ta naman anyawaran na simba la ngan reta. Nanu ing anyawaran tamu mu sana? Sana itamu, a ikit tamung masaya, itamu ikit tamu at akilala taya ing Apung Ginu, itamu na mipamasalan tamu king Ama na ning Dios, itamu sana ing maging dalan, bang kanita amuyutan tala, bang kanita iagkat tala, bang kanita itakiki tala king Apung Ginu. Uling ninumang ing manuki king kayapan, ngana pin sasabi ning kekatang mumunang pamamasa, anak ne ning Apung Ginu. Uling makanini ing obra na ning anak na ning Apung Ginu. Nanu ing obra na? Apin ing ituki ya, iyake ne ing kayang kapatad king masala, iyake ne ing kapatad na king masanting, iyake ne ing kapatad na king Apung Ginu. Kaya sana, kaniti pung aldo, ining panikuanan tamu. Wa man mepagal at mapagal ing mismung gimpanan tamung miyayaliwang kapagmasusyan, magrasya ne man. At bakit magrasya? uling mas lalu yang meging matingkad ing Apung Ginu king bie tamu. E pu wari tutu ita? Reng aliwa kekayu, mipasno la. Reng aliwa kekayu, mipainawa la. Reng aliwa kekayu, midinan lang kalinawan king karelang mismung kaisipan. Nung makanini pu ing aranasan yu, e yu mu pu sarilinan. Ume kayu, agkat yu ring kekayung kapatad, a mekanakit mu rin kaniti at mekaramdam kaniting mengalabasan a Pasku, bang kanita, aranasan da naman nung makananu ya tune kayap, makananu ya tune kalugud, at nung makananu kasanting ing akayabe ya ing Apung Ginu. Tandanan yu, ing obra na ning Anak na ning Apung Ginu, at ing misyun tamu anting Kristianu, aliwa mu itang itamu mu ing makayakit king Apung Ginu. Ing obra tamu, apin ing atuki la ring aliwa, at alapit la king Apung Ginu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakit mu kekami nung nu ka makasaut. Ginu, pakit mu kekami. Para king Santa Iglesia, mitmu ya sanang kabanalan, kalupa nang Kristo, ban ataid no ring sablang taung maging anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakit mu kekami nung nu ka makasaut. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sana pamiryatnan o lilili king dalan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakit mu kekami nung nu ka makasaut. Para karing sablang makalugmuk king pamikasala, pakiramdaman de sa i Juan Bautista, a pakilala kang Jesus bilang Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakit mu kekami nung nu ka makasaut. Para kekatang ngan, manatili ta sanang matibe kasalpantayanan at parating manalig king Ginu at karing keyang bikaryo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakit mu kekami nung nu ka makasaut. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, king kekang pakalulu, binye me kekami iting bayung banua, ban luguran da ka at asuyuan. Pagdala na sanang kaganapan ing bie mi keti king yatu, ban dasnan ming ligaya mu karin banua. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupayang tutu. O Ginu, tanggapan mu sana reting kekaming ain kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu, ibat king sablang pigkalub mu kekami. Daralan mi la reting ain at anting kalibera, babie mu ing sarili mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ing metung a bayung sulu king yatu, ing Dios mekisanmetung ya king tau at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu pisanan ing kekaming kainan, pati na ring bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Dahil makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi. Datang kekami ing kayarian, ing pamintuan ning lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud at pakalulu, ipagkalub mung ding bie mi parati lang manalumpakan king upaya niting banal a misteryu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Iduku yu reng buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan. Amen. Aslagan na kayu sa ning Ginu king ganakan at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. At bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.